Nā, kua whakatārewahia a Brendan Horan i te Whare Pāremata kia oti rānō i te ture ngā whakapae raweke pūtea mōna te rangahau. Hei tā ētahi o te whānau o te kaitōrangapū o Aotearoa Tuatahi, i raweke a ia a Brendan Horan i te tahua pūtea a tana māmā kua mate nei. Kua kī atu te kaiārahi i Aotearoa Tuatahi a Winston Peters ki a Horan kia kimihia he momo taunakitanga e whakahē ana i taua whakapae. Hei tā Peters, ko tōna hiahia kia wawe te whakatau i tēnei take. We want it sorted out and we want it sorted out now. Kāre a Peters i āta tohu noa i te roa o te wā e noho tārewa ai a Horan i tāna mahi, engari kia kite rānō ia i te kōrero pono, kātahi anō ia ka āta whakamāherehere i te huarahi whakamua mō Brendan Horan.